Nagaland TV Express Samachar te sob manu ke swagat kuri ase. Ami Chipen Khung, etia samachar khan sai lobo. Center te jetia non BJP sorkar ahibo, etu samay NDPP pra BJP ke dhoka di kena chari dibo, koi kena Nagaland Congress President K Therie pra janaise. Nagaland te BJP to atma nai aru Naga manu khan BJP to khushi napai aru morom bi nai. BJP ke khushi napa to, khushi pa to poisa aru power nimite hi ase, koi kena K Therie pra janaise. Nagaland laga Chief Minister Neiphiu Rio pra Twitter te Chakhesang Students Union pra tai khan Platinum Jubilee celebrations kura opor te khushi aru bathai janaise. Rio pra pioneers khan ke acknowledge kuri kena purana aru nutun office bearers khan bhal pra kam kuri kena age jabi koi kena janaise. Nagaland BJP leaders pra Central BJP leaders khan ke yaad dilaise Naga political solution opor wada dia to. BJP Central leaders pra 2018 Nagaland Assembly election samay te wada dise Naga political jhamela opor te samadhan anibole. Nagaland BJP leaders khan pra state party unit in charge, state unit in charge Nalin Kohli aru Union Minister Kiren Rijiju logote kotha pata homoi janaise. Central leadership khan 2018 Assembly election te election for solution slogan dia to napahoribo lage. Additional Secretary, Department of Higher Education, IAS Vineet Joshi ke Central Board of Secondary Education laga chairman banai dise Monday din. Ministry of Education, Department of School Education and Literacy pra tai khan laga order te etu khobor to janaise. Nagaland Staff Selection Board Regulation 2020 laga bitor te Regulation 5 pra Governor of Nagaland pra Sediviko Kro ke Nagaland Staff Selection Board, NSSB laga chairman appoint kurise. Sediviko office te charge 3 sal karne office te thakibo, nohile 65 sal nohoa age te thakibo. Musica Festival poila sal manibo thakise, hoile bi Oting te hadsa hua opor te etu sal 18 February pra 20th te Nagaland Resource Centre Sovima Chumukedima pra manibole ase koi kena Alobo Naga pra press conference ekta te janaise. Etu event te Nagaland pra artist, comedians, YouTubers ekla nohoi kena alag alag pradesh khan pra bi ahi kena hissa lobole ase aru Doctor Nikki Kiri pra event to khulai dibo. Mimi Village Guard laga Golden Jubilee February 14 Mimi Baptist Church compound te manise. Program to bujor 6 baji pra suru hoise aru NCS Extra Assistant Commissioner Pungro Nuhura Tuni program te special guest thakise. Noklak Police pra Tuesday te Noklak Town pra ekjon ke dhurise nisha dawai bukha opor te. Police pra 435 mg alprazolam tablets, 289 Phenergan tablets, aru 467 Cyclotas tablets, aru 600 rupees hat pra dhurise. Accused to police pra section 22A NDPS Act under te giraftar kurise, aru legal procedures khan pura kuri kena Tuensang laga Judicial Magistrate First Class logote pathai dise. Konyak Union pra state sorkar ke sawal uthaise kile Mon Medical College laga developmental works opor te deri kuri ase koi kena. Center pra poila pra budget sanction kuri dise college opor te, hoile bi kam to kile delay kuri ase koi kena sawal uthaise. Konyak Union pra media cell te center aru state sorkar pra process nimite appeal kuri dise aru jaldi kuri kena project to suru kuribi koise. Embassy of India pra Tuesday din desh laga manu aru students khan ke advisory ekta dise. Advisory te Ukraine te halat thik nathaka pra olop samay nimite Ukraine chari kena jabi koise. Desh laga manu khan ke misha mishi Ukraine te aha ja nakuribi koise. Russia pra Ukraine opor hamla kuribo nishina ase. Etu nimite Indian Embassy pra etu kadam to loise. Western Sumi Baptist Akukulo, Kukakukulo pra tai khan laga Platinum Jubilee laga naam pra bicycle rally ayojan kurise Tuesday din. Rally laga theme to Battling Miles for Peace, Back to Bicycle thakise, aru rally to Chumukedima Sumi Baptist Church pra bujor 7 baji pra suru hoi kena Purana Bazar Sumi Baptist Church, East Dimapur te samapt hoise. Electrical Subdivision 2, Dimapur Subdivisional Officer Jonathan King pra janaise February 16 lui kena February 19 tak te bujor 5:30 AM pra 8:30 AM tak power shutdown thakibo. Shutdown thaka jaga to Kutapi, Paibijan Village, Tarukapathar aru Naharbari bosti khan laga kunba jaga te thakibo. Former Law Minister and veteran Congressman Ashwani Kumar Tuesday din tai laga resignation letter interim Congress President Sonia Gandhi ke di kena Congress party chari dishe. Tai pra party chara karan toh party te eku butli aru bhal leader thaki kena party lead kuribole nathaka pra chari ase koi kena Ashwani pra janaishe. Ashwani pra party chara piche te bi desh laga bhal nimite kam kuri thakibo koi kena janaishe. Desh laga Prime Minister Narendra Modi Energy and Resource Institute World Sustainable Development Summit te inaugural address kuribole ase. Summit toh 16th February 6 baji nishina te thakibo. Etu saal laga theme toh Towards a Resilient Planet, Ensure a Sustainable and Equitable Future ase. Assam BJP aro alag alag frontal organizations pra Monday te Congress MP Rahul Gandhi pra jua hapta tweet kura opor te 100 opor manu pra Assam laga alag alag police stations te complaints file kurishe aro FIR bi darj kurishe. Rahul Gandhi pra jua hapta te tai laga tweet te India laga mati toh Kashmir pra shuru hoi kena Kerala tak aro Gujarat pra loi kena West Bengal tak ase koi kena likhishe. Etu opor te Assam laga BJP Youth Wing pra koishe Rahul Gandhi toh North Eastern States laga Assam, Arunachal Pradesh, Nagaland, Mizoram, Manipur, Tripura, Meghalaya aro Sikkim toh India laga hisab namane nishina dikhi ase koi kena janaishe. RJD Chief aro ex Bihar Chief Minister Lalu Prasad Yadav ke kala tarika pra puisa 139.35 crore utha lua nimite Jharkhand Ranchi te special CBI court pra convict kuri kena ase. Lalu Prasad Yadav toh Doranda Treasury pra puisa utha nimite convict hoishe. Etu ekla nohoi, Lalu toh Chaibasa Treasury pra rupees 37.7 crore aro 33.13 crore, Deoghar Treasury pra rupees 89.27 crore aro Dumka Treasury pra rupees 3.76 crore chor kura opor te convict hoina ase. Nagaland TV Express Samachar yate pra samapt kuri ase. Dhanyabad. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 10 in Global Chapter, and for Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter. Do you dream to become a